kali ini kita akan membongkar HP Infinix Note 7 Lite. Jadi ini sudah menimbulkan masalah dari HP-nya, karena ketika di cas itu dayanya nggak masuk tapi malah berkurang. Kemungkinan ini penyakitnya ada di konektor chargingnya. Jadi ini kemarin kita udah beli ya di online shop dari Shopee. Ini konektor chargingnya, video unboxingnya ada di video sebelumnya. Nah ini konektor chargingnya, ini harga 50.000 dengan ongkirnya ya sekitar 60.000 lah ya. Nah ini kita akan mengganti konektor charging di HP Infinix Note 7 Lite ini. Tadi sebelumnya karena kita hanya mencoba ya guys, namanya eksperimen, kita hanya menggunakan korek. Jadi kita manual, kita panasi di sini agar lemnya ini terangkat. Kemudian kita menggunakan ini ya, ini minjam di dapur, nanti auto kena marah emak. Jadi ini tadi kita bukanya pakai ini solet sambal ya guys. Nah, seperti biasa. Dan sekarang udah kebuka. Sekarang kita tinggal lihat aja dalamnya seperti apa. Ya. Tuh. Harus hati-hati karena di sini ada fingerprint, jadi jangan sampai pas kita membukanya itu dia terlepas, karena ya riskan banget. Jadi ini fleksibel, kabelnya harus pelan-pelan. Ini masih ada lemnya yang nyangkut. Nah seperti inilah kira-kira. Sekarang yang akan kita ganti adalah di bagian sini. Nih, ini nanti ada di dalam sini. Nah seperti ini, seperti ini. Nah, sekarang kita bongkar dulu ini ya, popornya ini. Oke, ini tadi sudah kita buka ya. Sekarang mau kita bongkar di sini. Kita bongkar guys. Kita menggunakan ini ya, bor listrik seperti ini. Ini kita ubah dulu posisinya menjadi kayak ini. Oke, langsung saja kita akan bongkar ini pelan-pelan. Kita kumpulkan di sini saja. Nah seperti ini ya, pelan-pelan kita bongkar satu-satu. Nah sudah semua ya. Sekarang kita akan buka pelan-pelan menggunakan ini. Nah ini dia guys. Sepertinya ini yang bermasalah. Dan kita lihat barang yang kita beli tadi sama ya. Nih, sama ya guys. Setelah ini terlepas, kita sekarang lepas ini ya, soket-soketnya ini.
fleksibel kabel, kemudian ini. Kemudian kita buka pelan-pelan ya guys. Nah, dan ini dia. Nah ini ya, ini kemungkinan yang bermasalah di sini nih. Nah ini karetnya kita lepas saja, nggak apa-apa, nanti dipasang yang mau diganti. Nah seperti ini ya guys. Nah ini dia nih, ini permasalahannya ada di sini nih. Tadi kan sudah dibelikan yang baru. Nah ini yang baru. Nah, sama kan? Nah ini sama. Nah sekarang yang di sini kita ganti pakai yang baru ini. Yang ini udah nggak kepake lagi. Terus ini aja. Sekarang kita ganti ke yang baru. Gimana tadi? Nah, seperti ini. Kita rapikan lagi seperti semula ya guys. Seperti yang tadi. Nah, yang ini. Nah, sudah seperti ini. Sekarang kita pasang lagi ke bagian yang tadi kita lepas. Pelan-pelan ya guys. Junjing. Aman. Kita kembalikan lagi ya. Ini kita pasang lagi fleksibel kabelnya. Pelan-pelan ya guys. Pastikan udah terpasang dengan benar. Ini yang satunya juga. Kok ya kepasang ya?
sebelum kita tutup, sebelum covernya kita tutup, kita coba dulu ya apakah arus listriknya bisa masuk atau enggak. Kita coba dulu ya ini. Nah, masuk guys. Berarti konektor charging yang kita ganti tadi berfungsi dengan baik, dengan benar. Oke, sekarang kita pasang. Oke guys, tadi setelah kita bersihkan lemnya yang lama, udah kita olesi lagi dengan lem yang baru. Sekarang kita pasang lagi cover belakangnya ini. Pastikan semua sisi sudah kencang ya guys, sudah terpasang dengan baik seperti tadi, seperti semula. Dan tada, udah selesai. Sekarang kita coba lagi, siapa tahu masih terkendala. Masuk, arus listriknya bisa masuk dengan baik. Ini lampu indikatornya menyala dengan terang. Tadi sebelumnya itu kalau di charge lampu indikatornya ini berkedip-kedip. Nah, itu yang menandakan bahwa arus yang masuk itu tidak stabil. Dan setelah kita ganti konektor charging yang lama ini dengan yang baru, sekarang ketika di charge lampu indikatornya menyala dengan baik. Dan ini cukup terang. Sebelumnya tadi agak redup. Jadi ini berarti kasusnya sudah selesai. Masalah yang ada di sini sudah kita selesaikan. Jadi emang benar permasalahannya ada di konektor charging ini. Nah, berarti kita udah selesai nih guys. Pakai nih. Kita coba hidupkan ya. Yeay, bisa guys. Oke guys, jadi HP-nya tadi udah kita pasang, udah rapi, semuanya udah kembali seperti semula, dan ini udah bisa menyala ya guys. Berarti eksperimen kita berhasil. Nah, jadi demikianlah tutorial cara mengganti konektor charging pada HP Infinix Note 7 Lite. Sekian video yang dapat kami share. Semoga video ini dapat bermanfaat bagi teman-teman yang mungkin mencari solusi kenapa HP-nya tidak bisa dicas dengan baik. Jadi kemungkinan ada masalahnya ada pada konektor chargingnya. Nah, ini terdapat pada HP Infinix Note 7 Lite. Oke teman-teman, sekian dulu video yang dapat kami sampaikan. Semoga video ini dapat bermanfaat bagi teman-teman semua. Oke, jangan lupa untuk subscribe, comment, like, and share ke teman-teman kalian supaya